Pamirsa, sajeroning manggihin tertib administrasi kependudukan, Desa Dangin Puri Kangin Denpasar nglaksanayang sidak penduduk non permanen. Risampun galah arus balik Lebaran, sapisanan nyobiahang indik prokes. Rauh mangkin pendataan penduduk non permanen kalaksanayang ring Banjar Kreneng Kaja. Perbekel Desa Dangin Puri Kangin, I Wayan Sulatra maosang, ring pamargi pendataan penduduk non permanen inucap, paiketan dane nyarengang kepala dusun, kelian banjar, staf desa, Babinsa, Babinkamtibmas, Linmas miwah pecalang. Anut saking sidak kapanggih duktang sampun nyangkepin angga malarapan piranti identitas. Duaning asapunika, antuk nyangkepin piranti administrasi kependudukan, pradé kapanggih penduduk non permanen sane meneng ring wewidangan Desa Dangin Puri Kangin, gaptiang digelis nguningayang angga majeng kadus utawi kantor desa antuk selanturnyane, mangda kakaryanin surat tanda lapor diri. Lianan punika ngeninin tertib administrasi, pendataan penduduk non permanen taler matetujon verifikasi saha validasi data penduduk, mangdane kapolihang data miwah informasi sane janten, jangkep, anyar, miwah dangan karuruh. Ring pamargin sidak duktang punika, paiketan dane sapisanan nyobiahang indik protokol kesehatan majeng krama. Sajeroning pangupaya nganutin sima dresta anyar, krama mangdane setata negepin becik protokol kesehatan. Asmara Putra, Bali Post.